Hinke lamsogo joto rungsrungnai jigrongno Tripura exam helping channel lo. Tini hinke kokborok suggestion rijangmai second semester ni final exam ni bagai. Hinke bayapsong jara kokborok subject tongnai rok please video no puliani simi paithak jorona di kebo video no skip ta khadi naro jodi video no skip khai ke kono phano bujui manglak. Tamoni hinke belai no nangmani kok sajaknai bo unit ni phaino tamo khe phaino bo unit ni koita porikhe no boroni bisi phaino abo bebak no video ni bisingti sajaknai hinke nakar de bayapsong video changna sakang ang thangnani exam no tei kisa discuss khlainai hinke nai de bayapsong hinke bayapsong norok nugui mankana thangnani sungmung blai ang je suggestion rimani bisingono phaikya tobe ke kokhe obase bakhak wano simi kisa question guriwi phaikya ta hinke nakarte bayapsong bakhak wano hinke ang suggestion rima jaga tongo norani tonggrong sumotini tonggrong tei langmani rukungo kokhe phang rimani aroni bising phairika langmani rukung kothoma yungni badrani tonggrong phairika hinke kokore jara kothoma yung porna hinga to answer khaima kana poriya rok hinga to malay na haipano banok sunani abo to belai no easy tamoni ke abo to kokborok subject ni chini mani kokborok sung jotono mani tongo hai diba hinga hemdi kok kobang sala yawi chini tini ni video ni main topic o thanglai sinai hinga bayapsong noro oro nugui mankana bakhak 1 hinga tonai saita question tai duita question oro kaliya screen sikoni bagai hinga nadi number 1 question tamo rijaka o salbo furu phaino hinui ang nasingei tongkha o kok butang bo koklopni nahar jaka tei koklopnai saba koklopnai sa sakani kok butang ni bisingtui tamo sanani naika sukurbo sidi haike ba atake phano phaimano kumud ranjan debarma bini nasingma koklopni bisingtui tamo sanani naika sidi inke bayapsong mon number 1 ni question kan norok saiman kamo bor koklopni question hinke nasingma koklopni question bini pore naidi 2 number koklopnai ramcharan debarma bai sijak lamao phaidi koklopni bisingtui tamono kwsarna naika sukurbai sidi hinke abo hinke lamao phaidi koklopni hinke ba sunaro jefru pano sungmungni kokiful mung rina sakang bo koklopni phaikya bo kokbomni phaikya bo kothomayungni phaikya abo haino kisa cherei naidi hinke second sem bo to kuno kokbom kothomayung kokbukhal abo hairo kwrui tamo hinke koklop simisi hinke bayapsong norok sungmung blani kokifil mung rifur hinke kisa khel khai sidita hinke o jagao sukurbo sidini jaga cherei sidi yakomorui sidi atake phano phaimanota hinke tabo 3 number ni question o naidi omorani kokbutang omo i risa mung thakliya o kokbutang bo koklopni nahar jakha tei koklopnai sabo koklopnai sakani kokbutangni bisingtui tamo sanani naikha sukuroboi sidi hinke bini pore 4 number o naidi maisu kon athuk charomsa chana da borasa o kokbutang bo koklopni nahar jakha tei koklopnai sabo tei bubotui jorao o kokno sakha sukuroboi sidi hinke abo kwbangma babo question guri phaimano bayapsong kisa khel khaiye sidi tamoni hinke thangnai exam bo 4 semester ni kokborok question paper belai kheno guriwi phaikya aboni bagai norok ni bo guriwi phano phaimano kisa khel khai sidita hinke bayapsong norok o saita ni bising norok pore de 3 ta hinke bayapsong norok o jaga puila pore de 1 number no bini pore de 2 number no bini pore hinke pore de 3 number no jodi 4 number no norok pore manke 4 number no bo porewoi thangdi hinke hindi tabuk bukhak 2 o thanglai sinai hinke naidi bayapsong bukhak 2 hinke tongnai 3 ta question 1 number question hinke tongnai sekiring chandrakanta murasing bai sijak hapinga ringo sibuksa ringo koklopni kogyapang sidi 2 number hinke tongnai simalong sakao holongni kum koklopni kogyapang sidi 3 number hinke tongnai norokno khulumjao koklopni kogyapang sidi hinke bayapsong norok o 3 ta ni bising puila pore de 1 number no bini pore de 2 number no hinke 3 number no bo poroi thangnani chesta khadi hinke bayapsong norok oboni kokifil mungri thani kisa khel khai sidi tamoni hinke belai khano kok guriwi phaio
Nadi number 1 tongo question Sekireng Chandrakanta Murasing by Sejak Hapinga ringo Sibuksa ringo koklopni kogyapang sidi Nke aro ate kefan faimano Hapinga ringo Sibuksa ringo koklop sidi Ate rakafan faimano Nke je aro ni koklop butang aboyado Aro ni koklop ni okothomano Seri sidi Manake bin kogyapang sidi Hini faimani sabo Mane question guri ributa borok Nke bin pora nadi 2 number ro ate kefan faimano Simalong sakawa holong ni kum koklop ni kothoma sidi apti rakafan faimanta ba kogyapang sidi aba hai rakafan faimanota Hinke norok jepro amjongmunga asogoi osungmungni ko kifilmung rifur hingke kisa osungmung no kaham khaiui sherui najita tamoni hinke belai kheno kokguri riu hinke himdi tabuk bwkhak 3 o thanglai sinai hinke naidi bayap song bwkhak 3 o hinke tongnai only 2 question hinke bayap song norok mo kani no porui thangdi puila porode 1 number no 1 number ni question khai tongnai Phirogui phaidi koklo bijabo Sunacharan Deborma bini bihikni naithok goronno bahike lobai resapkha bathongkhe sidi ba jagao bathongkhe sidi himani jaga yakumuri sidi atero khaifano phaimanota hingke bini pore 2 number ni question khai tongnai wasok sokocho tanale mano pantise swkang laio sakani okok botangno swinai sabo tei boroni naharjakha kok botangni bisingtwi swinai bo kokno sanani naikha sherui sidi amtwrokhe phaimanota hingke bayapsang norok bwkhak 3 o hingke mo 2 ta no porodi jesa khaifano porui thangdi 2 ta no tei aro kwbangma babai question guri phaimano phirogui phaidi koklo bijabo Sunacharan Deborma bini bihikni mangtongno bahike sifunuka tei borok bahike kaklaikha atirokhe phano phaimanota hingke norok oboni answer no sirohormano hingke norok 2 number no jesa khaifano naithanani chesta khaidi hingke hindi tabuk bwkhak 4 o thanglai sinai so hingke naidi bayap song bwkhak 4 o hingke tongnai 3 ta question hingke bayap song norok oroni bising puila porode 1 number no bini pore porode 2 number no tei 3 number no bo porui thangnani chesta khaidi hingke 1 number ni question khai tongnai koklom nai Ponchoram riyang bini aichongni sari koklobo toklamak thamni kothoma no twiwi saborokni phaising yasi suri sana naikha sidi 2 number ni question khai tongnai Nobakishor Jamatia by Sijak Asaima ha koklob ni bisingte tamuno sanani naikha eba kogyapang sidi 3 number ni question khai tongnai sakalam kosomai imang lenglanai tabok ani thanti bukcha bo koklob ni nahar jakha koklob nai sabo kokbutang ni bisingte koklob nai sabo kongno sanani naikha sukrubui sidi hinke bayap song norok oroni bisingo 1 by 2 no khai jesa khaifano porui thangdi tei last 3 number no bo porui thangnani chesta khaidi hinke kha khlaio oroni bisingo no 10 mark common khlaiano hini hinke tei kaisa kokhe obossi 2 mark 2 mark hinke nor kisa koklob no kaham khe porodi koklob porikha hinke 2 mark ni bake asukwana na kwrui haino mani painai koklob no simi kisa kaham khai buji suji porui thangdi so hinke bayap song phat phat suggestion khatati sadi answer collect khade te porodi bwskangna exam kaham khlaidi hinke tei kaisa kok bayap song norok exam ribai mani yagulo tangi kebo respond rinai kwrui Bawa hengkha exam comment da klaikha na klaya bagai kebo comment khane kwrui text khane kwrui obo hayang hingke bayap song kisa norok exam ribai hengke respond ri bahai hengkha exam comment da klaikha na klaya bobotei obo hai kisa sadita hingke bayap song norok jodi 2 mark nangke tongke whatsapp o text khaidita hingke onek somoy obo hai bangoi tango norok text khaimani reply rimaya ongoi thangta tamoni hingke kwbangma borok no message khaio saboni message no nai kulmanai norok no message nai tongkana ani somoi thangai paibta hingke norok jodi no samung nangsagui tongkha kai direct call phano khaidi hingke tini ni bagai amsung no ongsunai so hingke bayap song kebo channel o kwtal ongoi tongkha please channel o subscribe khaide tei bell icon o click khaide jefru video kwtal upload khaio joton se sikang notification mana bagai hingke tini ni bagai amsung no ongsunai